nagu näha võite, siis hea tegu on väga kaunite klappidega. Kuigi jah, kui te kulutate kuskil paar eurot, siis peaks ikka olema sellised, eks ole. Ja üks asi võibolla jah, mis häirib võibolla on see, et hind on natukene liiga kallis võibolla. Et ta võiks olla kuskil seal, ma arvan, et ideaalne hind oleks kuskil 4 eurot. Aga ta on jah kuskil paar eurot, nii et sellega tuleb siis arvestada. Aga jah, heli oli väga puhas. Ainus miinus, mis oli võibolla selle juures on see, et bass oli natukene võibolla liiga passikas, aga ta ei ole nagu liiga vähe passikas ka. Aga endale hea meeldiva klapid, kus on natuke rohkem passi. Kuigi ma ütlen, et mingi vähe oleks midagi. Teine asja, mis mulle väga meeldis, oli siis mikrofon. Üldiselt, kui tavaselt nende kõrvaklappide küljes mingi mikrofon on siukene, siis on tavaselt siukene, no ikka suhteliselt kaka, eks ole. Aga nende klappide küljes on esimest kord elus profi taseme pisikene, tillukene ära võetav mikrofon. Ja see on natukene võibolla siis jah kurb asi siin. Ja ma tegin väikese testi teile ka siin. Nii et mis ma näitan seda videot nüüd teile ja siis saate täpselt teada, kui hea see mikrofon siis oli. Nii, hetkel te kuulete vist meid sealt kõige kaugemast mikrofonist AT2020 USB mikrofoni. Igal juhul ma switchin kohe nüüd heli üle siia mikrofoni. Nii et checkime kiiresti selle järgi ja siis lähme siia Rogue Deltasse ka üle. See on nagu siukene profi tasemel, eks ole. Nii, ja nüüd peakski mu heli olema siin. Nii et selline heli vahe hetkel, noh, mikrofon on minust kuskil mingi meetri kaugusel ka see kaamera oma. Aga switchime kohe nüüd üle siia Rogue Deltasse ja siis saate natuke parema aru saama, kui hea mikrofon nendes kõrvaklappides on. Nii, ja nüüd on siis heli mul siin Rogue Deltas ja ausalt pean mainima, väga okei.